أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ماي ڈیئر فیلوز امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے ایک سوال کیا گیا تھا کہ آرٹیکل 213 سے 280 تک کی وضاحت کر دیں تو ان دس ریسپیکٹ آئی ووڈ لائک ٹو سے دیٹ کہ آرٹیکل 213 سے 280 یہ ایک بہت لینتھی چیپٹر ہے مطلب ان سب آرٹیکلس کو ہم کسی ایک لیکچر کے اندر ڈیفائن نہیں کر سکتے ان کی وضاحت نہیں کر سکتے ہاں ایسا تو ہو سکتا ہے کہ ہر آرٹیکل کا نام لے کر اور اس کا اپلیکیشن بتا دیں لیکن وہ بھی ایک بہت گھنٹے کا لیکچر ہو جائے گا تو لیکن آفٹر آل اس کے باوجود جو ہے میں کوشش ہی کرتا ہوں کہ جو مجھے کوئی کمنٹ آئے یا کوئی سوال مجھ سے آئے تو میں اس کو مکمل طور پر سیٹسفائی کروں اور اس کا جواب دوں میں یقینی طور پر آرٹیکل 213 سے لے کر 280 تک کو ڈسکرائب بھی کروں گا اس کی وضاحت بھی کروں گا لیکن اس کو سیریز وائز لیکچرز کے اندر کرنا پڑے گا تو آج اس سلسلے کے پہلے لیکچر کے اندر میں آرٹیکل 213 آرٹیکل 214 اور آرٹیکل 215 کو ڈیفائن کروں گا اس سے پہلے یہ سمجھ لینا ضروری ہے کہ کنسٹیٹیوشن جو ہوتا ہے کنسٹیٹیوشنل لاء اس کا تعلق اسٹیٹ سے ایڈمنسٹریٹو باڈی سے گورنمنٹ انسٹیٹیوشن سے ہوتا ہے یہ ایک ریلیشن ہوتا ہے پبلک کے اور اسٹیٹ کے درمیان کنسٹیٹیوشن جو ہے وہ آپ کی حکومت کے ڈھانچے کو اسٹرکچر آف دا گورنمنٹ اس کا کو ڈٹرمائن کرتا ہے کنسٹیٹیوشن جو ہوتا ہے وہ فنڈامنٹل رائٹس کو ڈٹرمائن کرتا ہے یہ ایگزیکٹو باڈیز کو ڈٹرمائن کرتا ہے ان کے پاورس کو ان کے اپوائنمنٹس کو ڈیل کرتا ہے تو اسی سلسلے میں آرٹیکل 213 214 215 216 یہ وہ آرٹیکلز ہیں جو ڈیل کرتے ہیں اپوائنمنٹ آف الیکشن کمشنر سے اپوائنمنٹ آف الیکشن کمشنر ظاہر سی بات ہے کہ گورنمنٹ کو بنانے کے لیے ایک پروسیس ہوتا ہے جس کو ہم الیکشن کہتے ہیں جس کا پورا پروسیجر کنسٹیٹیوشن میں بتایا گیا ہے اسی سلسلے کی ایک کڑی جو ہوتی ہے وہ ہوتا ہے کہ وہ الیکشن کو کمنٹس کروانے والا جو کمشنر ہوتا ہے الیکشن کمشنر اس کو کون اپوائنٹ کرے گا وہ کیسے اپوائنٹ ہوگا اور وہ اس کے فنکشنز کیا ہوں گے پاورز کیا ہوں گے تو یہ آرٹیکل ان سے بحث کرتے ہیں اس سلسلے میں آرٹیکل 213 جو ہے 213 یہ بتاتا ہے گائیڈ کرتا ہے ہمیں کہ الیکشن کمشنر کو کون اپوائنٹ کرے گا اس کا اپوائنمنٹ کا جو ہو ہیز دا اتھارٹی ٹو اپوائنٹ الیکشن کمشنر اینڈ وٹ وڈ بی دا پروسیجر ٹو اپوائنٹ الیکشن کمشنر دیئر یو مسٹ ریمبر ون تھنگ دیٹ سم ٹائمز سم اتھارٹیز ان کنسٹیٹیوشن آر گیون ٹو دا پریزیڈنٹ بٹ دیر از اے پروسیجر وچ لیڈس ٹو دا پریزیڈنٹ فرام پارلیمنٹ or prime minister or other you know the commissions and then it comes to the president for the approval of it in article 213 the same thing happens for example if election commissioner is we in one line if I say that election commissioner according to article 213 election commissioner is appointed by the president it is a very you know topic line we can say that the election commissioner is appointed by president by the president of the country or in this sense we can say that it is provided under article 213 but the same article provides us that the recommendations will followed by prime minister house of parliaments the recommendation comes to the president and president finally approves these recommendations and appoint the election commissioner now after the appointment of election commissioner the second step is to take the oath before holding the office of election commission before entering the office of election commission the election commissioner has to take oath now in article 14 it is provided that how election commissioner will take oath and before whom he will take oath
So the Article 214 provides that the election commissioner will take oath before the Chief Justice before entering or holding the office of election commission. And the next question which comes, that how long election commissioner will hold the chair of election commission. It is provided in Article 15 that election commissioner will hold the chair of election commission for the 5 years, for 5 years, or you can say that for the term of 5 years. All these happens, or all this occurs according to the law, subject to the law. I must not say that according to the law, but subject to the law. Because the law has always been provided in Article 13, 14, 15, they have been provided. There have been, has been provided the law. But subject to the law means all the terms, all the function and procedure will be as same as provided in Article 213, Article 214, Article 215. But subject to the law means that nothing should come or interfere which become the bar of the law, bar to the law. For example, it is provided in Article 15 that the election commissioner will hold the chair for the term of 5 years. But if something happens which contrasts the law, we call that it is not subject to the law. Now, law is not allowing the person to hold the chair furthermore. In any case, the laws have been made, but all the laws, all the laws, terms and conditions which have been made in the substantial law, they are subject to the law. If anything which comes across the law, it will be crossed, it will be left, and it will be followed as according to the law, or as the law provides us. I hope that today we have discussed Article 13, Article 14, and Article 15. And Alhamdulillah, in the next lecture, inshallah ta'ala, I will discuss some more article in respect of the appointment of election commissioner, and the journey which will lead me to Article 280. I will try myself to select important articles which are very much necessary to know, which are the practical, which are used in practical law. Thank you very much.